Kardom jirpo lapen jirpi, pini labangso video along kachethan ponji labangke Civil Service Examination aputhak, mate UPSC aputhak. Nanglitum Civil Service Examination kipidunji aphan matha tahai. Lapen nanglitum kadokave sitame IAS cheman ingtung tahai. Lapen nanglitum kadokave sitame Indian Administrative Service, IAS officer, Indian Police Service, IPS officer, Indian Foreign Service, IFS officer, lapen Indian Revenue Service, IRS officer, lapen kaprek kaprek high level post, mate high level services, lapen India along nongnam kachethangnei services, mate job nanglitum sitame klemji aphan ning hang tahai. Lasi jirpo lapen jirpi, labangso video jasemet pet civil service aspirant mate IAS aspirant atum aphansi panong pilo. Civil Service Examination lake aningkanvang ta dolo. Lapen labangso examination ke-conduct a-commission amen abangke UPSC mate Union Public Service Commission pu. Lapen labangso a-commission, Union Public Service Commission atumsi aningkanvang ta exam abangke padolo. UPSC lake Central Recruitment Agency under Government of India. Kechengsi ilitum chethan ponlonang examination process, lapen adunthu educational qualifications, lapen last selection process. Civil Service Examination lake two successive stage do. Kechengsi Civil Service Preliminary Examination, lapen lake objective type, thihek pen ke itum prelims pu ta pu. Second labangke Civil Service Mains Examination, lapen mains examination labangke written plus interview for the selections of candidate for various posts. Civil Service Preliminary Examinations mate prelims examination. Labangso prelims along abangke two compulsory paper dopo, paper 1 lapen paper 2. Each paper labangke 200 marks contain. Sita paper 2 of the preliminary examination. Sita paper 2 of the preliminary abangke only qualifying papers. Minimum qualifying marks abangke 33% nangpo out of 200. Lapen nangli jongsi prelims undundetlo pulotangte mains examination along ingnidun longpo. Mains examination abangke written exam lo. Mains examination along kechengsi labangke two qualifying papers dopo. Isi abangke Indian language, lapen isi abangke English. Indian language paper labangke nangli ning hang atengsi chongvai nangpo. Eighth Schedule of the Indian Constitution along hadak language recognize tang kedo-an a-language, halaso angbong pensi isi ma isi chongvai nangpo. Example, Assamese thek pulote Assamese, Hindi thek pulote Hindi chongvai nangpo. Lapen isi abangke compulsory English paper, paper 2 labangke. Lapen la hini Indian language paper lapen English, la hini ke qualifying nature chot. Ranking aphan ke la hini paper along nangli ko-an ma marks kelong labangke hisap ponpelo, mate lakha ponpelo. Lapen mains examination along ranking aphan kahisap ponji, mate ranking aphan ke count ponji a-paper labangke paper 1 lake essay, paper 2 lake GS paper 1, mate General Studies 1, paper 3 labangke GS paper 2, paper 4 lake GS paper mate General Studies 3, lapen paper 5 lake General Studies 4, paper 6 lapen paper 7 abangke optional subject, mate optional paper. Optional paper labangke nangli ning hang atengsi kopi subject ma nangli interest, halabangso subject si nang choose nangpo. Jongsi nangli le UPSC mate Union Public Service Commission's notification along langlo pulotangte haladak subject list ta pilo, optional subject list. Mathematics tong ning hang ma, Geography tong ning hang ma, PSIR, Pol Science and International Relations tong ning hang ma, Botany tong ning hang ma, Zoology, Physics, Chemistry, lapen Literature subject, English putame, Hindi putame, Assamese putame, haladak subject wise fill up lo. Halabangso subject along nangli isi choose nangpo. Ano pulotangte paper 6 lapen paper 7, isi optional subject si duita paper examination along enpo. Kadokave jongsi itum mains examination along bang langdamlo pulotangte kechengsi lake hini qualifying papers dopo, mate compulsory paper dopo. Isi abangke Indian language, isi choose nangpo Indian language, a-list dolo hadak notification along langdamlo pulotangte. Lapen isi abangke English compulsory. Lapen vangpo pulote paper 1 lake essay, lason thakthaksi paper 7 an dopo. Total langdamlo pulotangte itum sop pen ke paper 7 plus duita nine papers tok nangpo itum mains along abangke kadokave pen. Lapen last, nanglitum jongsi la mains along ta tokdun pakka amatsi nangli select detlo pulotangte, lapen kaprek step abangke interview. Interview nangliphan hangpo, jongsi nangli le mains along crack un-detlo pulotangte interview along nanghangpo. Pen interview along nanghangdetlo pulote nangli hala job preference kipi atengsi nangliphan job allocations ma nangpipo. Nangli IAS tong ke-choose ma, IPS tong ke-choose ma, IFS, IFOS, IRS tong ke-choose ma, nangli preference ateng lapen plus marks basis si nangliphan service abang allocate po. Ilitum jongsi mains examination along marks distribution langdamlo pulo tangte Indian language lapen English la hini abangke each paper 300 marks, lapen essay lapen general studies 1, 2, 3, 4 labangke 250 marks each paper, lapen optional paper 1 lapen optional paper 2 latum abangta each paper 250, lapen interview along abangke 275, lapen total grand marks abangke lake 2025 lo. Lapen ilitum jongsi age limit lapen number of attempts langdamlo pulo tangte itum ST mat ninglong aso atum aphan ke 21 years to 37 years tokon longpo. Lapen number of attempts langdamlo pulo tangte itum aphan ke unlimited, ST atum aphan abangke unlimited. Unlimited mane 37 years minus 21 lo pulo tangte itum ke 16 attempt an tokon long. 16 attempt an ke itum ke unlimited tokon long. Lapen non itum chethan pon thulenang asap o educational qualification. Jongsi labangso examination alongsi nangli ingnidunji, examination pidunji pulo tangte educational qualification abang ko-an nangpo, kopi disciplines pensi nangpo. Jongsi nangli labangso, nangli jongsi labangso examination along ingnidunji pulo tangte educational qualifications abangke nangji ke lake minimum graduates. Nangli jongsi graduates ke-ungtang abangphu lo pulo tangte labangso examination along abangke ingnidun longlo. Mate labangso civil service examination pidun longlo. Maximum, minimum labangke kecharli abangke graduates nangpo from any disciplines. Nangli arts pen tahai, science pen tahai, mate commerce pen tahai, BA pen ta chok, BA pen ta chok, BSc, BCom, lahai abang do nangpo. Lahai ke-ungtang abangphu lo, BA, BSc, Bachelor of Arts, mate BA, BSc, mate BA, BSc, BCom, minimum lake ungtang abangphu lo pulo tangte nanglitum labangso examination along abangke ingnidun long. Last labangke selection process. Selection process kosonlo? Nangli prelims along ta ingnidun-etlo, mains along ta ingnidun-etlo, prelims ta qualify lo, mains ta qualify lo, lapen interview ta nangli qualified lo pulo tangte UPSC nanglitum isi a-list prepared po, nanglitum marks basis ateng, halaso ateng lapen job allocation ji aphan marks ateng plus nanglitum preference kipi, service preference kipi atengsi nanglitum aphan selection process abangke UPSC atum nangselam pipo. Laso atengsi nangli service abangke longpo. Lasi labangso video along kachethan ponji ke la-an vetlo. Jongsi labangso video aputhak nanglitum jongsi kopine doubt dokok pulo tangte comment section along nanglitum nang-arju ik vek nelitum aphan. Lapen nanglitum aphan doubts do-an ahin nelitum ahin pen nangpi clear dunji aphansi bor-ipo. Lapen labangso video jongsi mesen pulo tangte like lapen subscribe ik vek tha.